Sekarang saya akan melanjutkan bagian draw, yaitu memasukkan model ke dalam etiket. Jadi ini model yang sudah tadi saya buat dan akan kita masukkan ke etiket yang sudah saya siapkan sebelumnya. Dan sekarang saya akan mengukur dimensi dari model ini. Ini lingkaran luar 50, lingkaran dalam 25. Dan 4 lingkaran ini memiliki diameter yang sama, yaitu 12. Ya, sekian bagian draw dari saya. Terima kasih.